Yá Moge uggúa RSO re basaibólla, RSO re dóba óna di. RSO r mastor feláin hondilla soóya. RSO ibá Mog loi gom de héçe, Mog bagittú keda goto háliya statement neelaiyé de. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. E dóronor fuain zun RSO r mazé góille RSO r hákikot no zane. Aññí hoiyúm onoráre, onorá uttoror sáidor manúic, Foira Bazar, Cáh Bazar, Diyól Tulin, e baade Siyonsúri, baade yiántu aiyé Cáh Bazar, Sáikkinda Fara, Ninu Basa, baade yiántu aiyére, Diyól Tuli, baade Garati Bil, ei sób zagar manúic RSO ki goijjé de híin onorá becók zano no? No zanileyó maa baf ókkole, murubbi ókkole zano. RSO ye Ruáingar loiyóre hondilla ijjot loiyóre kélaiyé de manúic. Onorá beggúne zano na, Allar dórattu basi no faribá. Aññí yián hoóidde, ehón RSO r mazé ze fuainúnore RSO ye estemal gorér, mane, onorá aññí, jomat ibáre aññí de hé loti deí no fari. Deí no fari de kiyólla? Ítara hoó ekkán, goré ekkán. RSO ye hoó ekkán, goré ekkán. RSO r zimmadar, RSO r zun manúic murubbi asé de, manúic ún hoçé? Manúic ún baár decór mazé tará resettlement ói giyói, tará citizen manúic ze decót giyé RSO r zimmadar, hé dec ittá boni giyé. Toi ítara Ruáingalla ham bilkúl no goríbo, Ruáingare besi háibolla, Ruáingare tobá goríbolla ítara mastor feláin, tarár buddí óilde yián. Tétolla aññí zun RSO goródde manúic asó, onoráre hoóidde, onorá honó añár hálor goru gus no maro, aññí honó onorár hálor goru gus no mari. Mohot tuáñra fura Ruáinga 70 lak Ruáingare tobá de borbadi goijjó de jomat ibá óilde RSO r jomat. Aññí ki hoóir onorá gom gorí buzí faron na? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Toi aró añárar dóil manúic zune RSO r hákikot zane, RSO r ziín feláin buddí zun, zetará añára baáror decór mazé aiccí, añára RSO r iín tulí dóille motto tará no RSA r fiçó uore tulí de, hoódde RSA ye ki hoó soó yián hoiyóre VDP hoó ere bana, ó bekufor gucthí, ó zalemor, zalemor tonzim, RSO re hoóidde. Tuáñra zeto bitbát goríba goró, Ruáinga koum iín mair háiyori, Ruáinga koum soil honnúa dán honnúa ót faiyé. RSO r gunda ganda ókkolore hoóidde eriya. Tuáñrare en gorí hoó foré kiyá? Tuáñrar hórkot iín zalemor hórkot. Tuáñra hoitó sódde aññí bicí gom, aññí bicí barik, aññí bicí tobi, en hoitó sódde re. Tuáñrar hórkotottú aiyédde zalemor de zalemiyot bair ódde tolla, tuáñrar zalemor de, mane, borbadi jomat tuáñrare dhaka foredde. Kiyá? Tuáñra aijjó foijjonto Ruáinga koumolla honó ekkán mofatot tuáñra aij foijjonto diyó no faribá, daiyo tuáñrattú document. Añára dekír, tuáñra ki gorór? Añára baáror decór mazé neillí, yá sára duniyair mazé ehón ki neçor zobana. Buijjó né? International zobana. Eçé sur gorí gorí honó ekkán zinis raái fare de honó orto nai. Tuáñra 80, 90, 8-or mazé ze ham goijjó, hín zodi Ruáinga ehón 16 bosór, ziún, 20, 22 bosór, 23 bosór fuainde zani faitto, tuáñrare fáçar fai mari mari Israil mara fán mari felaito, Yahudi Nasara mara fán mari felaito. RSO r gunda ganda ókkolore hoóidde. Tuáñra bilkúl añári no faribá. Tuáñra hodún obuz manúic, no uttor dóin sine, no fuk foccím sine. Endilla hodún fuaindóre loi, thiañr bol loiyóre tuáñra zalemiyoti ziyán gorór, yián bilkúl tuáñra thiañ gara raái no faribá. Aññí cellót di hoiyúm de RSO r gunda ganda ókkolore hoóidde. Tuáñra bilkúl raái no faribá. Zeto dóilla goríba goró. Mane, añára baár decóttu tuáñrar hákikot, tuáñrar fura detail iín loiyóre añára Ruáinga koumor hane hane, mane, zuke zuke añára Ruáinga koumoré zanai di. Tuáñra 80, 8-or mazé ki goijjó de yián, 90, 7-or mazé ki goijjó de yián, 90, 9-or mazé ki goijjó de yián, añára fottí uggúa Ruáinga koumoré tuáñrar hákikot zanai dim boyan goillé, tuáñra ki hoó? Hoódde no. Hoódde, hoódde, eé to hoódde. Hoódde, añáráre hoódde, koumor bútore hoódde, bitbát golai dódde. Mane, tuáñra Kuran Córif dóri hoi faribá né? Tuáñra Ruáinga koumor mafatolla ham goródde yián, tuáñra fón gorí hoi faribá né? Hétolla hoóidde, añára baáror decór mazé zedún Ruáinga así, onorá añáráttu buzá foredde, hín añárár bútore dhoóñr uggúa korona vairas, dhoóñr hodún munafek goillé, étolla añára iín tulí dóille iín RSA r fiçó uore de. Arekká hotá, aññí hotá ekkuare céc gorí felaidde kiyá? Tuáñrar hotá iín, RSO r hotá iín ar fúnto mon no hoódde. RSO r zalimiyot iín ar fosón no gor, ar fosón no ladde. Añáttu zendilla no lar, aró héndilla lak lak, lokkó lokkó báiyaindóttu gom no laibo. Tuáñrar hórkot zalemotor, zalemotor hórkot ín. Onorá añára zun baár decór mazé aiccí, tuáñra RSO ye goródde hórkot ín loi, añára baár decór mazé RSO r hákikot zani faijjí de, une zettór mazé RSO r muhím hotáre zettór tulí dórir, RSO r hodún obus maincé januaror dóil insáne manúic únore ethék gorá cúru goijjé. Bazi ókkol Ruáingga koumor ibá azadír háwala goillé de héçe tuáñra RSO ye zeto mastor feláin goríba goró tuáñra bilkúl nelai faribá. Ya Moge eggúa RSO re basaibólla RSO re dóba óna di. RSO r mastor feláin hondilla soóya. RSO ibá Mog loi gom de héçe Mog bagittú keda goto háliya estemmen nelaiyé de. RSO r zennó Israil RSO asé, itará zimmadar loi dóba óiyoré tuáñra añáráre hóraf banaiyó, añára yó tuáñrar hélaf lerai gorír buli hoiyó, hoiyóre Mog bagir midiya ókkolore cíyai di. Mohor bútore bútore Mog bagir laf uwa hoilé ibá RSO. Onorá añáráttu buzá foredde kiyá? Diya itará 2019 lóti aiccé lóti, itará RSO ye Mog bagire honnántu ekkán luksán foóñsaiyé de yían onorá deikkó né? 88 bosóror mazé 88 lóti hátiyar dóri, eçé bútore de no goré de no goré. E 2019or mazé RSO r zun ganda ganda gunda ókkol accíl, un tó baáror decót asó. Tuáñra eçé bútore RSO ye ekkán Mogore Ruáingga koumor maa bóinaindóre maijjé de, haitté de, héndilla uggúa zalemor, zalemoré tuáñra loçíyoré zalemor Ruáinggar mofaatolla hátiyar dóijjo buli hoiyóre tuáñra nam diyó de. Tuáñra eçé bútore RSO ye honó ekkán endilla bála ham goijjó de, añára social midiyar lóti aij foijjonto 2019or lóti tuáñrare sói gorí de honó ekkán forman tuáñra di no faribá. Tuáñra foñsa gale de, foñsa zubane ine hoilé, hoilé hoi faribá de. Mor báiyain, murubbi ókkol, añáráttu buzá foredde. Toi jomat ibáye Mog loiyóre uggúa uggúa óiyoré no Ruáinggar maáttu zun borbadi de nosol hóraf beçiyaindór fuain asé, hín Mog bagir adár banai diyé. Gorór honó RSO, hoó de añára saidde Ruáingga koumor lá hátiyar dóijje de, kissú Ruáinggar endilla hobuz maincóre thiañ diyoré, ende sailé tailé tará buzónor dóil lage, tará obuz de yían, fura Ruáingga zun hók edde batel re batel, hók ore hók sini faijje de Ruáinggar maar fuain íne hotá hín tulí dóre. Hín tulí dóille mottor itará ethék goré. Hétolla Ruáingga RSO zun asó, ar Ruáingga buli hoiyóre tuáñra foriso do, tuáñra bilkúl hári no faribá. No faribá de kiyólla hoór né? Ruáingga koume tuáñrar bútore baáre zedún bit-bat asé, ín beggín Ruáingga koume dóri félai faijje. Ó RSO r zalem ókkol, tuáñrare añára nosiyot gorí, tuáñrare zalem hoi dha foré. Kiyá? Tuáñrar honó ekkán sucóttu Ruáingga koume faida no fadde yíanolla, tuáñrare zalem, tuáñra dherres. Mog bagi zendilla dherres, tuáñra endilla dherres. Tuáñra honódin Ruáingga koumor filor mazé aiyóre ham gorí no faribá. Kiyá? Tuáñrar neta keta zun asé, un óiye de, Allah dhairek Kuranor mazé hoiyé, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hádisot hoiyé de, munafek ín. Munafek hoó de ínore hoitó hoiyé de. Kiyólla tuáñra koumor, Ruáingga koumor maya dorod tuáñrattú nai de étolla. Islamor hún tuáñrar bútore nai de étolla. Tuáñrare munafek edde dojjal en hoi fare de. Buijjó né? Noóile honíkiyóre fua no foré. Noóile tuáñra ze hórhot kin gorór, eé? Tuáñra aijjó foijjonto ARSA re ethék gorór, aijjó foijjonto nobi sinnare ethék gorór, tuáñra boni no faribá de. Tuáñrare ARSA ye dawot diyé de thaimot, ARSA ye tuáñrare zaiyóre hámla goijjé de endilla kede tuáñra fura detail aní di faribá né? RSO r gunda ganda zun asé unore hoóidde. Yó ekkán gorí no faribá. ARSA ye cúndor gorí ziraiyé de thaimor mazé tuáñra zai hámla goijjó, zirú fuainga maijjó goi. Hín hoilde RSO r gunda. Tui ki gorí aiccós de yían toré tui maf di sa. Tor hórkot inot gorónor zoriya tor bái eggúa hárái de félaiyós. Tor ki nobi sinna toré hoóidde. Tui añára ze zagattú asé, e zagattú tui héçe Bangladecór zobinor mazé giyós, nizor koumor hókolla hátiyar dóriba hoiyós, yían toré tui buzí faijjós. Tui hórkot iín nogoittí buli tor báiyor jan nozaitó. Héçe házaro Ruáingga kempor mazé asé. Zetará zalimiti goijjé, zalimotor sáza tará far. Toré yar age añára misir dilam. Nobi sinna tui RSO r hákikot ful zanodde manúic. RSO 88 lóti ki gorí aiccé de yían, Zani baade onobisina tui zalemor fúañti zottór mazé millós, toré Allataala zalemor sáza toré di no farir, tor báiyoré diyé. Toré yó dibo age fisé. ARSA-r gunda ganda gine. Baade ehón ARSA-r zun Ustad Saleh, Cék Burhán. Añára onoráre yó hoiyí, onorá becók zano, onorá koumolla fait gorór, koumolla hátiyar dóijjo. Aññí gom hóraf honíkore no hoiyí. Onorá hala honnúa, dóla honnúa foriso gorí faijjó. Zirú fuaingor ARSA-r gunda gine zetó dinor mazé zirú fuaingor lofélaiyé, é tarikor mazé añára ki hoiyí? ARSA-r gunda ginoré tuáñra saiyó, gunda gin húciyar, en hoilam. Tuáñra amol no goró. Amol zettór no goró, Allataalar sáza tuáñrar uore diyé. Mor bái ain. ARSA-r zun Cék Burhán de Ustad Kháletor hotá hoódde. Tuáñra zodi ibá añár bái, ibá añár dada, ibá añár sasa, en hoói zodi tuáñra ARSA-r gunda gin loi milto soódde óile kiyamotor din no milibo. Añára yar age yó hoiyí baár decóttu. Nobi sinna, tor bái eggúa hone maijjé de no mare tui fakka gorí zanos, yían añárattú honó boyan gorá no forer. Nobi sinnattú yó, ARSA-ttú yó miliyóri zennó ARSA-r gunda asé, ibá keliyar furai fela foribó. Moloi en goillé, moloi tar matá sai mara foribó. ARSA-r yó hoñsu hára mara foribó. Ín añárattú baár decóttu hoilé, eta ARSA-r fiçó uore tulí di.